amiguitos, hoy vamos a destapar el slime en este video. Y vamos a destapar este primero. Y el segundo y el Hola amiguitos, hoy vamos a destapar el slime en este video. Primero y ahí verlo. Vamos a ver. Es un carrito. Es un carrito de blanco. Y este es de los mocos. Y el tercero vamos a destaparle el de Stitch. Dale like y suscríbete. Si te gusta este video, dale un suscríbete. Si te gusta este video, dale like y suscríbete.